sel mle kot. Omes e sel mle kot el live, tirke el kuk omes er a live, mlo diak a ngerel. Me ak lmuut el di repeat a ikel total er a absentee, and then kede mo er a ikel overall total. So, number 1 el K. Isikl Benjamin, a ngilai a 52, 52. Number 2 el Jacinta K. Tabelual Sinta, ngilai a 35, 35. Number 3, Priscilla Y. Siangeldeb, a ngilai a 26, 26. Number 4, el Jackson Doktok, a ngilai a 49, 49. Number 5, el Feliciano S. Watanabe, ngilai a 45, 45. Number 6, el Chabi Mai, a ngilai a 31, 31. Number 7, el Frankie E. Rechelluul, a ngilai a 26, 26. Number 8, el Isebong Saito, ngilai a 19, 19. Number 9, el Sylvester R. Ngirkelau, a ngilai a 31, 31. Number 10, el Margie Kunihiro, ngilai a 37, 37. Number 11, el N. Tad Ngiramengior, a ngilai a 44, 44. Number 12, el M. Kiari Kasuma, ngilai a 51, 51. Number 13, el Percy Bito Rechelluul, a ngilai a 30, 30. Number 14, el Florencio Adelbai, a ngilai a 50, 50. Number 15, el Dwayne Hideo, ngilai a 23, 23. Number 16, el Junior Heroncio Spesung Omakius, a ngilai a 49, 49. El ngii a total er a 15 el write-in, el mlo er a Abel Noah. E kid a ikel kuk absentee me a walk-in, el total er ngii a mle 79, 65 el absentee me a 14 el walk-in. E kid a mo er a ikel overall total. Me ak dirrek el di mo er a number 1, oba el mei er a number 16. Overall total er a number 1, K. Isikl Benjamin, a ngilai a 188, 188. Number 2, el Jacinta K. Tabelual Sinta, ngilai a 160, 160. Number 3, Priscilla Y. Siangeldeb, a ngilai a 134, 134. Number 4, el Jackson Doktok, a ngilai a 186, 186. Number 5, el Feliciano S. Watanabe, ngilai a 150, 150. Number 6, el Chabi Mai, a ngilai a 142, 142. Number 7, el Frankie E. Rechelluul, a ngilai a 153, 153. Number 8, el Isebong Saito, ngilai a 121, 121. Number 9, el Sylvester R. Ngirkelau, a ngilai a 154, 154. Number 10, el Margie Kunihiro, a ngilai a 132, 132. Number 11, el N. Tad Ngiramengior, a ngilai a 180, 180. Number 12, el M. Kiari Kasuma, ngilai a 201, 201. Number 13, el Percy Vito Rechelluul, a ngilai a 124, 124. Number 14, el Florencio Adelbai, a ngilai a 147, 147. Number 15, el Dwayne Hideo, ngilai a 73, 73. Number 16, el Junior Heroncio Spesung Omakius, a ngilai a 178. Ng ngii a total er a 110 el write-in, e a 108 er ngii a mlo er a Abel Noah. Aike kid a kuk tekoi er a sel 12 general election er a Ngchesar State Council, e kom kmal mesulang el omes, e orrenges, me a kuk next el sengkio. Thank you very much. So, number 1, a Kiari Kasuma. Number 2, a Isikl Benjamin. Number 3, a Jackson Doktok. Number 4, a Tad Ngiramengior. Number 5, a Junior Heroncio Spesung. Number 6, a Jacinta Tabelual. Number 7, a Sylvester Ngirkelau. Number 8, a Frankie Rechelluul. Number 9, a Feliciano Watanabe. Aike kid a ngar er a council. Okay. Congratulations. Thank you.